Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar pertidaksamaan. Jadi pertidaksamaan nanti ada beberapa macam ya. Pertidaksamaan linear, kuadrat, rasional, irasional, dan pertidaksamaan mutlak. Nah, yang mutlak udah pernah kita bahas kan. Terus yang pertama kita akan belajar pertidaksamaan linear. Nah, linear di sini artinya garis lurus. Ini garis lurus nih. Garis lurus. Jadi kalau misalkan contoh nomor 1 ya. Ini cuman X-nya dijadikan satu ruas. X-nya dijadikan satu ruas. Jadi X yang sini pindah ke sana gitu. Jadi gitu. Kalau kita kerjakan ini 3X. X-nya pindah sana jadi min X ya. Kurang dari ini 9 masih kita tulis. 5 pindah ruas, kalau negatif pindah ruas jadi positif gitu. 3X dikurangi X, ini 2X. Kurang dari 9 tambah 5, 14 ya. Jadi X-nya kurang dari, nah 14 dibagi 2, 7, kurang dari 7. Nah, kalau dibuat garis bilangan, jadi ini ada garis itu ya, garis bilangan. Nah, ini misalkan angka 7 di sini, angka 7 di sini. Kurang dari itu arahnya ke sana. Jadi kalau angkanya nanti ada sini ada 6, 5, 4, 3, 2, 1, min 1, min 2 dan seterusnya ya. Kayak gini. Terus soal nomor 2. Nah, ini juga masih setipe gitu. Nah, ini 7-nya pindah sana. Nanti jadi plus ya. Jadi ini 5X lebih besar daripada 3 ditambah 7. Di 5X lebih besar daripada 10 ya. Ini dibagi 5 semuanya. Jadi ini dibagi 5 jadi X. Bagi 5 ini 2. Jadi kalau dibuat garis bilangan, nah ini ada angka 2. Lebih besar arahnya ke sana. Kalau pertidaksamaan nanti pertanyaan tentukan penyelesaiannya. Nah, penyelesaiannya itu kayak gini gitu. Kalau ini anggotanya ini ada 3, ada 4. Ini 2 koma itu 2,5. Tapi kalau yang bulat ini 3, 4, 5 dan seterusnya ya. Sampai tak hingga ke sana. Kayak gitu. Terus yang nomor 3. Nah, nomor 3 ini ada tanda kurung. Jadi kalau dalam tanda kurung kita kalikan. Nah, ini 2 dikali 2X, 4X. 2 dikali min 1, min 2. Masih ditambah 6 nih. Lebih besar daripada 3 dikali 2X. Ini 2X, 6X ya, 6X. 3 dikali min 4, jadi min 12. Jadi ini 4X. Min 2 tambah 6, jadi 6 dikurang 2 sama aja, ditambah 4. Ini lebih besar daripada 6X min 12. Nah, ini 4-nya pindah sana aja. 4X-nya, jadi 6X min 4X. Ini 12-nya pindah sana jadi positif ya, jadi 4 ditambah 12. Tambah 12, ini 16. Ini 6X kurangi 4X, ini 2X. Nah, dibagi 2. Jadi X kurang dari dibagi 2, 8. Nah, biasanya X-nya ditulis di sebelah ini. Nah, X-nya di sini kan. Tapi ini X-nya di sebelah kanan. Jadi ini yang intinya yang dimakan kan 8. Kalau ini mulutnya, ini yang dimakan 8. Jadi ini tuh bisa kita tulis X ini 8, yang dimakan 8-nya. Nah, jadi penyelesaiannya X kurang dari 8. Ini bacanya X kurang dari 8 juga, tapi biasanya ditulis kayak ini ya, kayak gitu. Oke. Ini nomor 4 sama aja ini ada sama dengan, nah min 3X nya bedasin aja, jadi 2X ditambah 3X. 14-nya pindah sana jadi min 4 dikurangi 14.
min 10 kurang dari sama dengan, nah ini 5x ini, 2x tambah 3x 5x. Nah sampai sini dibagi 5 ya, bagi 5 ini tinggal x, 10 dibagi 5 2, ada minusnya dipakai. Kalau biasanya, nah ini yang dipakai yang ini ya, kalau ditulis biasanya jadi kayak gini, kalau ditulis sebelah kiri gitu. Intinya kalau ini yang dimakan min 2, oke ini yang dimakan min 2 kayak gitu. Kalau ada sama dengannya tetap ditulis. Nah ini harus diperhatikan, ini yang tidak, ini yang ada kayak gitu. Nah untuk latihan pertidaksamaan linear ini ada 3 soal ini. Soal yang pertama ini 2x min 3 lebih besar daripada 13. Yang kedua 3x plus 7 kurang dari x plus 15. Yang ketiga 3 ini ada kurungnya, x min 1 kurang dari 2x ditambah 5. Oke, 3 soal ini coba kalian kerjain.